semuanya, nama saya Al Ayubi. Kalian bisa memanggilku Dek Yubi. Salam kenal semuanya. Kenalkan hewan peliharaan saya. Yang pertama, ini namanya Kate dan Rembo. Kalau yang ini namanya Umbil dan Umbul. Kami akan pergi ke rumah Kak Yuta, Mio, dan Baby Selin. Mari berpetualang. Apakah teman-teman yang menonton video ini mau ikut bersama kami mencari rumah Kak Yuta, Mio, dan Baby Selin? Teman-teman, bantu The Yubi Channel makin rame. Klik subscribe, kasih like, tulis komentar lucumu, dan share ke teman-teman. Biar semua bisa ikut seru-seruan bareng kita. Terima kasih bagi yang sudah subscribe. Semoga panjang umur dan banyak rezeki. Ayo berpetualang.